Hürmetli televizor караучылар, һеҙҙең өсөн тағы ла бер оҫталыҡ дәресе. Уны беҙгә Рәлиә Йәһүҙина үткәрәсәк. Рәлиә ошондай матур яғалар эшләй, таш ҡулланып. Ниндәй таштарҙы ҡулланаһың, Рәлиә? Мин таштар менән яңыраҡ ҡына, ярты йыл самаһы ғына ҡыҙыҡһынып эшләй башланым. Күберәк синтетик таштарға мөрәжәғәт итәм, сөнки табиғи таштар улар айырыуса ҡиммәтерәк тура килә иде. Һәм бына мин алып килдем ҡарарға, бына шундай йәшмә, тип алып күрәтәйем. Улар бик матур, ысын табиғи таштарға оҡшаған. Былары мына фирүзә пресс астында тотылған, прессланған. Ошлар араһында иң табиғиға иң яҡыны ул пресс астындағы, сөнки улар табиғи таштардан ҡалған валсыҡтан, ондан тығыҙ итеп баҫылып, бына шундай муйынсаҡлар эшләйҙәр. Һәм кәрәклесе буярға мөмкин инде. Былары мына инде ынйылар, бәлки һөйләп үткәнһегеҙҙер, унда диңгеҙ ынйылары була һәм йылға ынйылары инде. Йылға ынйылары улар күберәк осһоҙораҡ килеп сыға диңгеҙ ынйыларына ҡарағанда, сөнки уларҙың үҫеш ваҡыты күпкә ҡыҫҡараҡ һәм уларҙы кешеләр үҫтерә. Диңгеҙ ынйылары улар инде диңгеҙҙә оҙаҡ йылдар тәбиғи рәүештә үҫәләр инде. Шул, мына быныһы ла фирүзәнең бер төрө, аҡ фирүзә. Шул да синтетик таш була инде. Быныһы ла синтетик таш пресс астында. Уларҙан ошондай матур яға эшләү өсөн нимә кәрәк? Бында яғаларҙы мин ырғаҡ менән бәйләйем. Ырғаҡ менән иң тәүҙә ошонда епкә тиҙеп алам. Муйынсаларҙы йәки таштарҙы һәм ырғаҡ менән инде бәйләйем. Уныһын инде айырыуса мин мастер-класс, видео мастер-класс әҙерләй башланым яйлап. Ул күпме ваҡыт талап итә? Бер ошонда яғаны бәйләүгә миңә 5-6 сәғәт ваҡыт сарыф итәм. Һәм мин шундай бер бәләкәй генә лайфхак тип әйтәйем, сер өйрәткем килә, нисек итеп бына шундай епкә таштарҙы теҙергә. Күп осраҡта кешеләр бәлки ҡул оҫталары шулай итеп бына бәләкәй генә энәгә, бәләкәй генә күҙенә епте тыға алмай аҙаплана бит инде. Һәм нисек тә булһа ташты теҙергә кәрәк була бит инде. Уларҙы ташҡа теҙә алмай икесе ысулдар эҙләйҙәр. Һәм мин шундай менә еңел генә ысулдың берәүһе һеҙгә өйрәтеп үткем килә. Мына шундай бәләкәй генә булған бер еп алабыҙ, бәләкәй генә бер өлөшөн, һәм уны ошолай уртаға бөгәбеҙ. Уртаға бөгәбеҙ ҙә, һәм бына ошо яғын беҙ энәнең күҙенә индерәбеҙ, әйе. Шулай итеп энәнең күҙенә индерәбеҙ. Күреүегеҙсә, был еп беҙҙең ҡалын, энә бәләкәй генә. Рәлиә бәләкәй генә епте алды, нәҙек кенә епте. Мына ошолай итеп беҙ үткәрәбеҙ һәм мына ҡуша яғына шулай итеп епте пряжаны үткәрәбеҙ инде. Ырғаҡ эшләп, шул ырғаҡҡа эләктереп ҡуябыҙ тиҙ генә. Әйе. Тик, шулай. Индерәбеҙ ҙә, һәм бына әҙерәк кенә урын ҡалдырып тартабыҙ. Һәм бына ошо нейгә, епкә, беҙ теҙә башлайбыҙ таштарҙы, мәҫәлән. Шулай мына таштарҙы. Һәм таштарҙың тишеге бәләкәй булһа, ул мына был ептән үтә, әгәр дә пряжа менән ҡуша еп менән булһа, ул һыймаҫҡа мөмкин. Шуға күрә беҙ бына шулай итеп ошондай ысул менән индерәбеҙ. Былай инде ҡалынлығы күпкә кәмей ептең, һәм шулай теҙелә анһатҡы. Әйе. Еңел генә теҙелә. Һәм мин ошолай итеп епкә теҙеп алам да күп таштарҙы. Инде ябай ырғаҡ менән нисек менә бәйләйҙәр. Шуның һымаҡ бәйләп теҙеп алып китеп тик бараһың. Бына шулай. Ҡыҙыҡлы кәңәшең өсөн рәхмәт.